आप भी आ जाएगा।
Ég er ekki sikki að þess að ég kem kvotra. Rátt. Mennum tjana sikki að þess að þeim ekki kvotra. Öskar skara, pizza í því. Vís, ég með þess paga lagu næs, inshallah, ég þess paga lagu kattin karin í aði. Þeim þess hátt ekki mann hans. Ég sé það ekki að þið gynnti líkir. Þeir bekar gynnti að það líkir kyn. Ég þess panum maksat að þið gynnti. Og að samæs? Ég þess panum maksat. Komum mann tjana, þá Magar düşün ki hin, yaksı ki yetiş bana maksat, yetiş bana maksat. Samu cava yiysen, empat yaş mı? Yeli espat, yem çiğiz yeliz, pans, yem ayetem, yem çiz kaytin vatin draft edin çiğişe. Tempa çay digra istimal garan, mişin. Mişin hin kadar kya kya lesiz barna kasun? Ayıl? Ayıl gəs asun, tar gəs asun, nidal gəs asi, babin kya gəs asun. ठीक है बेगे पत्नी शी समझावा टेम पत्त लागो एस सोन ये लेस कटिंग लागो कारण टेम पत्त लागो एस सोन सोन ठीक है एमी छाय में तो मेरा फंक्शन पता केमिस क्या फ्रूक चिगा सान कित बहुत विच है सो वा समी सार नी चलो ठीक